Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь келень алфавитэсь. А. Ал. Б. Баягине. В. Ваз. Г. Гуй. Д. Дерьгун. Е. Енот. Ё. Ёндол. Ж. Жойнема. З. Зепе. И. Инзей. И. Йогурт. К. Куяр. Л. Лов. М. Мацей. Н. Нимиляв. О. Овто. П. Панго. Р. Реве. С. Сея. Т. Тумо. У. Ур. Ф. Фиалка. Х. Хорь. Ц. Цёков. Ч. Чи. Ш. Шекшата. Щ. Щука. Калгодо тешкс. Ись ашти валонь куншкасо ды песэ, чевте тешкс. Э. Эске. Ю. Юмборге. Я. Якстерькай. Эрзянь келень алфавитэсь. Вастомазонок!